En 2018, Renault lance le moteur essence RH13. Un 4 cylindres de 1333 cm3 commercialement appelé TCE 1.3. Il est fabriqué par l'alliance Renault-Nissan avec Mercedes en Espagne, Allemagne, Royaume-Uni et Chine. À partir de 2023, sa fabrication passe entre les mains de la société du groupe Renault, Horse. Pour son développement, 4 années d'études ont été utilisées, 40 000 heures sur banc d'essai, et 300 000 km parcourus dans le Renault Scénic 4. Selon le véhicule et le pays, on peut trouver des puissances de 115 à 170 chevaux. Le moteur a continué à évoluer. Depuis 2020, la technologie hybride légère a été intégrée. L'alternateur est remplacé par un démarreur alternatif. En plus de charger la batterie, il fonctionne comme un moteur électrique. Pour démarrer avec arrêt étoile, et pour apporter un petit coup de pouce lors des sorties et dans les accélérations. L'alterno-démarreur est alimenté par une petite batterie lithium 13 volts, offrant des démarrages plus rapides pendant la fonction Start-Stop et une consommation réduite. Ce moteur a également été adapté fonctionner à la fois à l'essence et à l'éthanol. Le système détecte automatiquement le carburant utilisé. Ceci est la version Flex Fuel. En ayant un indice d'octane plus élevé, sa puissance passe de 160 à 170 chevaux. Ce moteur est disponible selon le pays et le modèle de véhicule, bien que son plus grand marché se trouve au Brésil. Ce moteur peut être couplé à une boîte de vitesse manuelle, à 6 rapports, vers une boîte de vitesse automatique double embrayage, à 7 vitesses, et à une boîte de vitesse automatique variable, 8 vitesses. Le moteur HR13 est une évolution du moteur HR12. Avec les nouvelles technologies, ce petit moteur s'améliore en augmentant sa puissance et réduire ses émissions et sa consommation. La combustion est améliorée, grâce à l'augmentation de la pression d'injection, vers une injection directe centrale et un turbo à commande électronique. La réduction de la friction dans les cylindres est améliorée et dans la distribution, grâce à l'utilisation de nouveaux matériaux et l'utilisation d'une nouvelle huile de lubrification, avec spécifications et normes Renault, et l'efficacité thermique est améliorée, grâce à la forme de la culasse, au cylindre avec des chemises plus fines, et pour améliorer la gestion du refroidissement. Ci-dessous, nous verrons plus en détail la technologie utilisée dans ce moteur. Distribution variable et électrique à l'admission et à l'échappement, ce qui favorise un remplissage optimal des bouteilles. Au sommet, la friction est minimisée à l'aide de poussoirs ou de poussoirs hydrauliques, avec culbuteur à rouleau et came en carbone de type diamant. La chaîne de distribution est améliorée. Utilisez des matériaux à faible friction. Les cylindres sont recouverts de plasma. Utilise la technologie de revêtement par pulvérisation d'alésage, qui consiste à pulvériser et recouvrir d'une fine couche d'acier paroi du cylindre. Cette technique n'était auparavant utilisée qu'en Formule 1. Réduit la friction entre le piston et le cylindre. Le traitement lisse la surface comme un miroir, ce qui améliore également les performances et réduit la consommation. La combustion est améliorée, avec injection directe d'essence au centre de la chambre de culasse. La pression d'injection est augmentée jusqu'à 250 bars, et il est pulvérisé à travers 6 trous de sortie d'injecteur. Le poids est réduit et l'espace est gagné dans le moteur, avec crosse de forme triangulaire. Il s'agit de la culasse dite Delta.
collecteur d'échappement intégré au turbo favorise la libération de gaz et augmente l'efficacité thermique. Le turbocompresseur est une turbine à géométrie fixe. Régule la pression par l'évacuation des gaz d'échappement. Contrôle de la vanne de décharge est réalisé par contrôle électronique. L'efficacité thermique est améliorée, avec un meilleur contrôle de la température refroidissement du moteur et du turbo. Le thermostat est piloté par l'injection. Peut s'ouvrir avant d'atteindre la température de fonctionnement. Actuellement, le moteur HR13, pour ses performances, sa puissance et son efficacité, c'est le moteur essence phare de la marque. Il se monte sur toute la gamme milieu et haut de gamme de Renault et Dacia. Il équipe également les marques de l'alliance Nissan et Mitsubishi, ainsi que dans la marque collaboratrice, Mercedes.